Rimchaksoa sakantikon ia angni channel-ona. Anga na·simang sakantikon mitela, jerangan angko support ka·aha, na·simang angni video-rangko jerangan subscribe ka·aha, like ka·aha, aro share ka·aha, indake anga da·alo 1K subscriber-rangko man·aha. Indake anga an·tangni mamungko bon·pilskana na·simangna dongja, indiba na·simangna Isol bang·bee patiskachina. Indake anga da·alo na·simangna ge·sa video-ko ra·baa, uan hair mask. Indake an·ching nokon uarangko dakna gita man·aia. An·ching an·chingni knirangko dakpile simsakenchim ong·oba, shampoo-rang ka·e, conditioner-rangko ka·e, simsakenchim ong·oba, basakobade an·chingni knirangara shine-ko ba rongchinganirangko gimata. Indake an·ching shampoo-rangko ka·an baksanaba, simsakanirangko on·an baksanaba, basakobade an·ching knirangna mask-rangkoba an·ching on·na gita nanga an·chingni knina. Indake anga da·alde te·rikni mask-ko ra·baa. Te·rik bilongen an·chingni kniko rongchingatgen aro ching·atgen. Indake angni an·tangni kniban anga su·srangaha. Da·siode angni kni bilongen sera bera sia gitarang dakachim. Indiba ia hair mask-ko na·simang jakkalgenchim ong·ode na·simangni knirang jerangan sia gita dakgiparangba tanga gita dakbapilgen. Uni gimin ia hair mask-ko an·ching niangna skang, anga na·simangko agana skan, na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·bo, subscribe ka·bo, jerangan subscribe ka·kuja, aro share ka·bo, indake hai an·ching ia video-ko niangna. Iako anga chonchone ratgen grinder-o, na·song grinder-rang dongjagenchim ong·oba, iako natkiningna gita man·aia, grinder-ni paloba name dake nate ra·ode, grinder dongjaoba namaia, indake jeroke knio nongna man·a gitasa, smooth ong·na gitasa anga grinder-ko jakkalgen. Grinder dongjaoba na·simang iakon chonchone jetna gita man·aigen, jakchiba notkiningna gita man·aia. Indakeming anga unbaksana doiko ra·enga. Doiko na·simang mamung saloba chi·gipako ra·nabe, chi·gijakosa doiko jakkalbo knina. Doi an·chingni kniko infection-rangoniko chel·ata aro kni chana gita dakchakpila. Te·rikara an·chingni kniko smooth ong·ata, skakgiparangko aro kniko manage ka·na gita dakchaka. Aro uandakeba aloe vera-ko jakkalenga. Aloe vera-ko na·simang gittingko man·jagenchim ong·ode, bajarnikoba aloe vera gel-ko ra·eming jakkalna gita man·aia. Aloe vera an·chingni kniko chana gita dakkala, kni ba·anirangko gital chana gita dakchaka. Indake ia angni jetmangimin hair mask ong·a, ia namaha. Indake iano chona chona tin·karang donggenchim ong·ode uko chongiparangko galateming jakkalna gita man·a. Ian ready ong·aiaha. Skanggipa kniko chite ra·chengbo aro tarigimin mask-ko kni chonchone ra·gimino til·okoni pangnan kosakona nongdona gita nanga. Mask-ko kni ja·ting aro bichu gimikkon jime nongbo aro indake kni gimikkon bon·e nongangbo. Salo kni gimikkon chu·onga gita jime nonge matchotaha, non ia mask-ko minit 45 ba ra·naona na·simang dona gita man·gen. Uni ja·mano shampoo aro conditioner-ko ka·e su·srange matchotbo. Indake result-de aiao inmanaigenok aro na·simang mitelna gita gualjoa. Sakantikon mitela, like ka·bo, subscribe ka·bo aro share ka·bo.